Teman-teman, wow, di sini banyak sekali kumpulan mainan mobil-mobilan ya. Let's go, kita kumpulkan. Pertama ada mobil Jeep. Pengangkut speedboat, keren. Yang ini truk. Pasir, mantap. Tangki, keren. Wih. Ada juga truk kargo. Wow, tipe bis. Air Asia, keren. Yang ini ada juga ya. Polisi. Wih, truk pasir. Warna orange. Wow, si tayo sedang. Mantap. Yuhu. Tipe di sini. Ini ada mobil peluncur roket, keren sekali. Wow, bis. Tayo Shirogi. Wah, dan truk, keren. Ini tipe mobil keren. Tuh. Juga lebih besar, teman-teman. Ini mobil damkar pemadam kebakaran.
merah. Wih, mobil bulldozer keren. Juga di Wistayo Silani. Yang ini tipe mobil keren. Wah, wow. Ada mobil beko juga, mantap. Wih. Bisa keren. Wow, tipe helikopter. Wih, keren, berwarna putih dan juga biru. Ini mobil beko, mantap. Juga mobil molen. Keren. Wow, kereta api sih. Thomas nomor 1. Yang ini tipe bis Citylink. Keren. Dan juga truk tronton. Wow, mantap. Ini mobil truk kontainer pengangkut mobil juga. Wow, mantul. Ada truk pasir juga. Warna kuning dan juga merah. Truk pasir. Wow. Yang ini tipe mobil kargo, mobil paket.
mantap. Yuhu, sip tayo. Ada si Geni warna merah. Yang ini